Prezidente Repúblika José Ramos Horta hasoru malu ho Primeiru-Ministru Malázia Anwar Ibrahim, hodi ko'alia kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN, no Timor-Leste ho Malázia hanesan nasaun ida ne'ebé estabelese uluk relasaun diplomátika ho Timor-Leste no vizita ofisiál ne'ebé Malázia halo mai Timor-Leste. Primeiru-Ministru Malázia Anwar Ibrahim deklara Malázia apoiu Timor-Leste sai membru ASEAN durante Malázia nia prezidénsia, no iha sorumutu ne'e ko'alia mós kona-ba dezafiu ne'ebé ASEAN hasoru no progresu ne'ebé Timor-Leste halo ona. Aleinde ne'e, Xefe Estadu Timor-Leste ho Xefe Governu Malázia ne'e halo mós diskusaun kona-ba Fundu Soberanu Timor-Leste nian, no oinsá bele uza hodi investe iha Malázia ka kooperasaun entre nasaun rua ne'e iha joint venture iha Timor-Leste. Enkuantu Timor-Leste haree adezaun ba ASEAN nu'udar prioridade estratéjiku ida ba governu atu hametin integrasaun rejionál, hasa'e dezenvolvimentu ekonómiku no hametin ninia pozisaun jeopolítika. Dezde aplika ba adezaun iha tinan 2011, Timor-Leste subliña importánsia husi nia identidade Sudeste Aziátiku, no governu servisu hela atu aliña nia polítika no instituisaun sira ho padraun ASEAN nian. Iha tinan 2022, líder sira ASEAN nian konkorda iha prinsípiu atu admite Timor-Leste nu'udar membru ba dala 11 husi bloku no fó nia estatutu observadór hodi prepara palku ba adezaun tomak iha tinan sira tuirmai. Hahú iha Janeiru tinan 2025, tuir matadalan estatutu observadór foun, Timor-Leste bele kontribui nia opiniaun tomak iha debate ASEAN hotu-hotu. Progresu signifikativu kona-ba roteiru adezaun nian kontinua ona to'o Dezembru tinan 2024, akordu prinsipál haat sei kompleta iha pilár komunidade ekonómika nia okos. I durante estadia iha ne'e, vizita ne'ebé badak, loron ida ou balu, hasoru mós ho Primeiru-Ministru Malázia, horikalan, enkontru di'ak, nia to'o-to'o, hasoru kedas. Primeiru-Ministru Malázia, relasaun di'ak ho ita, ho Timor-Leste, ha'u pesoalmente relasaun hanesan metin, ou sentimentus ho Primeiru-Ministru Malázia. Hanesan nia rasik hatete, dala barak ona iha públiku. Uluk, kuandu nia ema kaer nia, dadur nia, persegisaun, nia sofre, nia teris iha prizaun. Ha'u nu'udar Ministru Estranjeirus, husi kotuk buka ajuda. Ajuda nia, i nia la haluha ida-ne'e. I nia hakarak vizita Timor-Leste, nia hatete nia seidauk to'o agora mai, tanba nia lakohi bá, enkuantu la iha buat ruma konkretu para nia fó sai. Mas iha tempu badak nia atu mai. Pontu sira ne'ebé sujere atu ko'alia destaka Timor-Leste nia kompromisu atu alkansa ODS ONU nian, partikularmente área sira ne'ebé iha prioridade ba nasaun ne'e, hanesan nutrisaun, hasa'e agríkola, mudansa klimátika no kresimentu ekonómiku, no oinsá integrasaun rejionál no globál bele apoia objetivu sira-ne'e. Reafirma Timor-Leste nia papél hodi promove pás rejionál no globál nu'udar nasaun ne'ebé sai husi konflitu, no importánsia husi rekonsiliasaun la'ós relatóriu, halo advokasia ba reprezentasaun no apoiu ne'ebé ekuitativu ba nasaun ki'ik no vulneravel sira iha foti desizaun rejionál no globál. Hato'o hikas Timor-Leste nia fiar iha kooperasaun multilaterál nia kbiit atu rezolve dezafiu sira ne'ebé fahe malu. Timor-Leste ativamente hala'o hela integrasaun ne'ebé kle'an liu iha sistema ekonómiku rejionál no globál, hodi foka ba inisiativa xave oioin. Adezaun ba OMK hein fasilita nasaun nia integrasaun boot liu iha sistema komérsiu globál, hodi promove diversifikasaun no dezenvolvimentu ekonómiku. Timor-Leste komprometidu atu aproveita enkuadramentu rejionál no globál, hodi promove dezenvolvimentu sustentável no hasa'e nia reziliénsia iha mundu ida ne'ebé interligadu. Timor-Leste hein atu hametin parseria ho nasaun sira ASEAN nian, partikularmente iha infraestrutura, ekonomia dijitál no turizmu sustentável, subliña ASEAN nia sentralidade iha asuntu rejionál sira, hodi garante katak Sudeste Aziátiku sai nafatin atór prinsipál iha komérsiu globál, seguransa no diplomasia.